ピザとかその時に作った材料と同じなので、その動画を見てください。それでは作っていきます。材料は動画の最後にあるので、それを見てください。Ang mga ingredients ay nasa dulo ng video. Pan 作りの動画とかに材料が載ってあります。Nasa ibang videos ang paggawa ng pan or dough.混ぜり終わったらこねます。Pagkahalo lahat, pwede nang masahin. $1 時間ぐらい放置しておきます。Paalsahin ng mga 1 oras.シナモンの形を作っていきます。シナモンの中のやつを作っていきます。Ilagay na ang palaman o filling.20分焼いていきます。Pwede nang i-bake ng mga 20 minutes. 出来上がりです。
Okay na po.トレーに入れていきます。熱いので気をつけてください。 Ilipat na sa tray. Mag-ingat at mainit. Cream を乗せていきます。 Pwede nang frostingan. Nose 終わりました。これで完成です。 Okay na po. はい、じゃあ今日はスパニッシュブレッドを作ります。それでは作ります。 Kagawa na po ng Spanish bread. 伸ばし棒で伸ばしていきます。 中身を入れていきます。 Ilagay na ang palaman o filling. Pan粉にくるくるしてパン粉をつけます。 Paghulungin na sa breadcrumbs ang tinapay. Ichi jikan寝かします。 Paalsahin ng mga 1 oras.寝かしたら20分ぐらい焼きます。 Pwede nang i-bake ng mga 20 minutes. Kanse shimashita. Okay na po. トレーに入れていきます。熱いので気をつけてください。 Ilipat na sa tray. 完成しました。私はシナモンロールを作りました。私はスパニッシュブレッドを作りました。それでは食べていきます。いただきます。美味しそう。こんな感じ。すごいです。プリプリ。 Kain na na.美味しいです。すごく中がふわふわで、とっても焼きたてで美味しいです。レモンの味がめっちゃします。